Vera Lange Larsen, Nukannguaq Mathiesen, Maria Kleistilu kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinniartuupput, atuarfitsillu tunuliaqutarinagu namminerli suliniutigalugu Inuvik Canadamiittoq aasaq juulimi tikeraarpaat. Naggueqatigut assassornermi suliaqartartut ulluni qulingiluani festivaleqarnerat peqataaffigalugu. Canadami assigiinngitsorpassuarninngaanniit takkuttarput. Inuimminngaanneersoqarpoq kisianni inuimmut qanittut amerlanerupput. Nunavumminngaanniit aamma peqataasoqarpoq Iqaluit taakkunanngaanniit. Tikikkatta paasivarput tusareersimagaa nunatsinninngaanniit tikittoqarniartoq. Taava taakku tuniniagassagut taavalu takutitassagut suliarinerani aperivaatigut taanna arferusaania eqqussinnaannginneripput ungasissaminngaanniit aggeratta alutoralunikku. Taava aamma ulluinnarni soorlu aperisarput suminngaanneerpit immitsinnut ilisaritilluta. Taava tupaallattarput uagut nunatsinninngaanneersuusugut alutorarsuataarlugu apersorlutik. Ulloq taanna marluk eqqaani tikippugut Inuvimmut, taava unnukkut arfineq-marlunut aamma anersiortoqartussaasoq tuniniagassat saqqummiutassat suliaripput. Taava arfineq-marlunut aamma anersiornermi qilaatersortoqarpoq, oqalugiartoqarpoq, arferusaania eqqupparput ammaasutut. Taava kingorna artistit eqqumiitsuliortut inuit najuuttut galleri qimerloorpaat. Nuannersorujussuuvoq nammineq tusaallugit qilaataata soorlu sakkortussusaa timinnik malugalugu attortinnartorujussuuvoq. Oqaluttuassartaalu qilaatersornerini qitinneranni ilisarnarlutik takusinnaallugit pikkunarpoq assut. Pissangasorujuunikuuvugut ukioq naallugu YouTubekkut isiginnaartarpagut qilaatersortut. Taava taanna immaqa qilanaarnarnerpaajunikuuvoq qanimut takunissaa qilaatersortut. Namminerlu misigalugit tusarnaarlugit. Puiunaatittorujuara, nuannarisorujuara qiiammernarluni qissallutalu nuannaarlutalu. Sulianik nittarsaanerup saniatigut workshopimik taaneqartartoq ingerlanneqarpoq. Tassa festivalimi peqataasut imaluunniit tassunga alakkaasut namminneq misileraassinnaallutik. Ullormut immaqa sisamat tungaanut workshoppertitsisoqartarpoq, soorlu inuit taakku artistit suliaminnik ilinniartitsillutik. Ullaakkut 10-ni aallartittarput. Ullormut workshopi oqareerneratut pingasut sisamaasarput assigiinngitsut. Taava unnukkut arfineq-pingasut eqqaani aallartittarput takutitsinerit nipilersortut erinarsortullu. Aamma inuit pinnguaataannik takutitsisoqarpoq aamma tassani. Taavalu inuimminngaanneersuugunarput assit. Ataatami assiliortornikuusaa nassaarinikuusani saqqummiuppai aamma unnuaq ataaseq. Very nice. Good. And do you want me to show you? I didn't, I just tied knots in the back of it. Okay, try it, maybe two. I can show you how we do it. Workshoppertitsisoqarnerani nunatsinneersut ulluni marlunni misileraatitsigamik avittarnermik misileraatitsipput. Assuutitsinni immikkuullarissut allanik takorpiarneq ajoratsigit avittat. Taakkua suliaqartitsinissamut isumassarsiarivagut aamma takutinniarlugit imaattunik uagut peqarluta. Annertuallaanngitsunnguanik Tajanik avittartitsivugut nammineq ilusilersorlugillu qalipaataa nammineq aalajangersorlugit suliarigut. Tupigisartorujuugaat puisiamiusoq. Taavalu apersortarlutik qanoq ililluni taama amitsigisinnaasoq. Soorlu qapialittarnikkut taakku puisiami amittuaranngortarami saattuaranngorluni. Taava qalipaasersuinerit taakku aamma aperisarput qanoq taava qalipaateqartarpat. Soorlu taamani. Suliaqarneri sukkanaarpagut mersornermik sungiusimasaqareeriaramik ataani puttunnissaa taanna ajornarneq iluatsittorujussuuvoq, nuannarisorujussuuvoq. Oh yeah, couple more minutes to be done. Yeah. No problem. Couple more minutes. Assassortartuugamik amerlasuut taakani peqataasut taavalu qanoq soqutigisaqatigiipperiaratta soorlu assassortartuulluta. Taava uagut isumatsinni ajornannginnaartorujuuarput pikkorigalugit. Sivikinnaajusallugit tassami. Amerlasoorujussuupput uagutsinnut workshoppernissamut qinnuteqarput. Amerlanerpaarput. Soqutigineqartorujussuugami. Allaaneruneri aamma takusarsimanngisatik soqutigigamik. Apeqquteqarpallaanngillat aamma ilungersornalaartarnermik avittarluni nutaajutillugu. Taava kisianni galleriimiikkaangatta, workshopperinngikkaangatta galleriimeerujoortaratta. Ornittarpaatigut ilisaraluta nunatsinneersugut apersuillattaartorujussuupput. Alutorsorlutik inooriaaserput, qanoq assigunersut oqaatsigut apersortorujussuusarput. Uunga festivalimut peqataanngikkaluarlutik takkuttarput aamma soorlu akiliillutik workshopinut peqataallutik. Eqqumiitsuliortuinnaanngillat taakku peqataasut. Arnat kalaallisui suliarujussuupput. Workshopimilu peqataasut avittakkanik suliaqarneq misiliinnaraluarlugu kalaallisuut qanoq suliarineqartarnersut paasisaqarusulluinnarsimapput. Soqutiginnittorujussuupput. Apersortaqaat tupigisarpaat aamma tamaaviat suliarisaratsigu. Vera, Nukannguaq Marialu tuluttoorluarsinnaagamik inuimmiut amerlasuut ulluinnarni tuluttut oqaaseqartuusut festivalimi peqataanerminni attavigilluarsinnaavaat. Meeqqat Atuarfianni ilinniarnikuuvugut aamma ulluinnarni immaqa filmininngaanniit oqaatsit ilikkakkagut. Ja. Uagut Marialu USA-mi ukinikuunerput tuluttoorsinnaanitsinni iluaqutigisorujussuuarput. Oqaloqatigiinnigut ajornanngitsutut isigaakka. When it's freezing, you can't, you can only do it in the winter because you have to do it outside where it freezes. You stretch it and then Taava naapitaqarpugut Inuimminngaanneersut utoqqasaalaat. Taakkua inuialuttut oqaluttarput. Taava paaseqatigiilluta oqaloqatigisarpagut inuialuttut oqalullutik uagut oqaatsigut atorlugit. Assingoqigami? Assigiittorujussuupput, suu. Ilaannikkut illaliinnartarpugut assigiittangaarmata oqaatsigut. Taava kisianni uggorilaarpara uatsitut inuusutsigisut inuialuttut oqalunnginnamik. Tuluttuinnaq oqaluppugut. Isikkuit inuppalaarlutik kisianni oqaluttarput tuluttuinnaq. Taava utoqqasaartaasa assorujuk nuannareersuataarpaa uagut oqaatsigut suliatoratsigit taama inuusutsigaluta. Workshoppit inuimmiut ingerlataat Verap Nukannguup Mariallu peqataaffigigamikkit inuimmiut qilaasioriaasiannik, atisalioriaasiannik allanillu misileraapput. Taava uanga kobberimik titartaajusalluni taanna misilippara, taavalu qalipaanik aamma misilippara. Taava tullianimut sinneri qilanaartuutissatut tiguinnassavakka tassami. Qilaasiorpunga aamma uanga eqqillit qilaataanni sanavunga. Galleriimiitilluta naapitaqarpugut arnaq inuimmi najugalik. Taakanimiut kamiinnik suliaqarluta taava tassunga ilinniarpugut aamma festivali saniatigut. Taanna qilaasiornermi ameq atugaa tuttuusap amerivaa, taava qarasaa atorlugu meqquigaq. Taava taanna misilikkusussinnaagaluarpara, tuttu ameerlugu qarasaartarlugu. Taakku periutsit itinerusumik ilinniarusussinnaagaluarpakka. Nunatsinni aamma ila ulluinnarsiutigiinnatsigu uagut soorlu workshopimi peqataalluta qilaasiorluta. Taanna nuannarisorujussuuara qilaasiorluta misilissinnaagatsigu. Qanorli nunatsinni misilillugu, nunatsinni ilioriaatit taakku siulitta imaattuat. Ileqqua atorlugu misilikkusussinnaagaluarpara tuttu ameerlugu qarasaartarlugu. Inuimmiut naggueqatittalu Canadamiittut assassortagaat assigiinngitsorpassuit festivalimi saqqummersinneqarput. Suliarineqartartullu ilarpassui nunatsinni eqqumiitsuliortut assassortartullu suliarisartagaannut assut eqqaanarlutik. Sapakkerisorujuupput soorlu ameq tuttuusarujuit amiat sapangalerlugu mersuullugu avittartuusillugu. Mersortartoqarpoq aamma allanik assigiinngitsunik. Soorlu ataaseq tuttu meqqui amia kipparissuaranngoriarlugu qalipannikoq. Taakkua meqqui tigullugit mersuullugit ammalortuaraaranngorlugit, assiliassatut, qiortarlugit kusassarlugit assiliassatut suliarisarpai. Tuttu amii atornerugamikkit massakkut ullutsinni taava nunap iluaniinneroriarami inuit tuttu amii atortorujussuuaat. Taamaattumik puisi amianik sungiusimasaqarpallaanngillat. Tuttu amianik suliaqariaasiat taanna soqutiginartorujussuugaluarpoq aamma ilinniassallugu allaanermik suliarisaramikku. Pujoorneqartarami imermut qanoq illersuutigalugu pujoorlugu. Aamma trommiliortitsisoqarpoq. Taavalu allaanerulaaq pumpkin ocean drummiliaralugu immerlugu taava imerpalaartillugu ilua kuuleeqqani immerlugu. Annoraalioriaasaa taanna aamma soqutiginartorujussuugami uagutsinni allaanerugami ilusaa. Ilikkarusukkaluarpara aamma. Qilanaarpunga aamma taakunnaqqinnissannut paasisaqarnerusukkama taakkua inooriaasiat atisalioriaasiannullu tunngasut. Uggornalaaginnarami ila Alaskami taakku atunngeriaasiat kamii alui suliaqarluni peqataasoqanngitsoq, taamaammat kisianni siunniusimavarput angalaqqissagutta angusariaqarlugit tamakku atisaliortartut, kamiliortartut. Uatsinnut assingunerusut. Festivalimut peqataanissaq Veerap Nukannguup Mariallu peqatigiiffinnguartik ulumik taaguusersimasartik aqqutigalugu namminneq suliniutigaat. Naggueqatitta assassornikkut suliarisartagaat ilikkagaqarfigerusukkamikkit taakkununngalu attaveqarnerulerusukkamik. Tamakkununnga festivalinut peqataalluni assorujuk pissarsiaqarnartorujuuvoq. Nuannerluni inuunermi sinnera pigisassaalluni. Taavalu aatsaat iluamik ineriartortitseqataarusunnermi soorlu nukissamik tunisisartoq. Ukua soorunalimi misilittakkagut inuttut nammineq pigissavagut, ingerlateqqinniarutsigit ingerlatissavagut, kisianni taanna attaveqaqatigiinneq naggueqatitsinnut annertusarusunnartorujuuvoq, kulturitsinnut inooriaatsinnut tarrarsorfissatut tulluarnerugami. Assassorneq soqutigisaralugu annerusumillu ilikkagaqarusulluni. Attaveqalernissaa aamma soqutiginartorujussuuvoq naggueqatitsinnik paarlaaqatissaqarluni ila taamatut. Siunissami aamma attavigisinnaasatsinnik. Tamakkua soqutiginartorujussuugamik. Ila assersuutigalugu assuutigut ineriartortuaannarnikuupput. Aamma taakku allapalaakka putoortut isumassarsiorfeqarlutik taakku pinngornikuupput. Taava nammineerlunga pilersitsissaguma aamma allaninngaanniit aamma isumassarsiorfeqartariaqartutut misigisimavunga. Taavalu aallutiinnassagukkit taakkuinnaatikkusunngilakka. Ilinnialersinnangali soqutiginikuuara nammineq suliaqarsinnaallunga kalaallisuujunngikkaluartunik, kisianni kamerussat annoraat allallu ulluinnarni atorsinnaanerusanik suliaqarsinnaanissara aamma pileralugu. Taamaammat naggueqatigut aamma paasiniaaffigissallugit suliaqariaasianik aamma soqutigisorujussuuara. And you just cook it. Okay, yeah, like to knitting yarn? Okay. Yeah, probably similar. Yeah, I have some. Yeah. At home. Allat suliaqariaasiat soqutigaarput aamma uagut ulluinnarni atorsinnaarusullugu isumassarsiorfigalugit allat periusaat suliaqartariaasiat ila uagut aamma atorsinnaarusullugit siunissami tassami taamatut. Uagut nalunngerikkagut maani kitaani nunatsinni taakku ilikkareerpajaarpagut, soorunalimi suli peqarpoq, kisianni naammatsinnannginnermut suli taakku soqutigalugit angalarusulluni, misilittagassatsinnik katerserusunnartorujuugami, ingammik inunnut tunngasut inuit, nunap inuisa pisuussutaat, kulturiat, inooriaasiat tamarmik. 2017 Great Northern Arts Festival, and I would like to welcome our Greenland group up to the stage to accept this award. Luca, Vera. Naggueqatigiilluta ila immitsinnut soqutigisorujussuuvugut. Apeqqutaannginnami kikkut kikkuuneri naggueqatigalugit inooriaasiat takorusunnartorujussuugamik. Taakkua aamma taamaattut malunnartorujussuuvoq. Amerlasoorujussuit soqutiginnipput, nunarput aamma takorusuttorujussuuaat suliagut piinnarnagit, kisianni nunarput aamma takorusullugu. Nunatsinniit Europap avannaatigoorluni inuimmut Canadamiittumut angalaneq akisullunilu sivisugaluartoq Vera Nukannguaq Marialu tikeraakkaminnit paasisaqarluarnerarput. Atuarneq tassaniatigut ila piffissarujorujorujussuaq atorparput aningaasanik katersilluta. Taavalu saniatigut atuarnitsinnut malinnaaniarluta taaqasulluta Atassami. Taava kisianni angalanerput tamaat isigalugu akilersinnaarsuataarpoq. Imminut akilerluartorujussuuvoq attaveqalernerput taavalu pissarsiagut angalanitsinni taakku eqqarsaatigalugit suliarinikuusagut soorlu misigisatsinninngaanniit suliarput annerujussuusoq. Akilersinnaangaarami. Uagut ingammik uagut pissarsiaqariartorluta taakkunngarluta taanna assorujuk annertoreertigisoq tupaallannartorujuuvoq aamma taakku pissarsiaat qanoq annertutigisut uatsinninngaanniit. Taanna iluamik naatsorsuutigisimanngingaluaratsigu annertunissaa. Kisianni oqartarnera paasititsineri taavalu najuutiinnarneri ulluinnarniluunniit taakani oqariartuutaat assorujuk pissarsiaqarlutik nuannertorujuuvoq taava imminut aatsaat iluamik. Ja, akilersinnaalluni tulluusimaarnarluni. Kalaallisuuliortartunngorniarlutik ilinniartut paasisassarsiorlutik angalasimanertik nuanneraluartiinnaramikku angalaqqinnissartik tullissaqartinniarlugu takorluulereernerarpaat. Pilersaarusiorpugut tullissaanimut suut angorusunnerlugit sumukassanerluta. aallarteqqareeratta. Inuvimmulli Canadamiittumut angalaneq sivikitsuinnaanngilaq, nunatsinniit toqqaannartumik kimmut timmisartukkut aqquteqannginnami. Ukulu arnat Inuvimmukaramik Europakkooqqaarlutik Canadaliarput. Kisianni angalaneq qasunarami aamma. Siunissami neriunartorujussuuvoq soorlu qaninnerusumik taakunga apuussinnaanissarput. Aamma attaveqaqatigiinnerput taakanngaanniillu nunatsinnukartartut amerlanerusinnaagamik. Assigiitsigaluta attaveqarnerusinnaagaluaratta taamaasilluta. Assassornikkut ilinniakkaminni suliarisartakkatik kisiisa samminagit naggueqatitta Inuvimmiut assassortagaannik paasisassarsiornertik iluatsilluartoq Veerap Nukannguallu oqaluttuuppaatigut. Inuvimmili naggueqatitta inooriaasiat nerisartagaat nunaat uumasuilu tikeraarnerminni aamma misigisaqarfigaat. Nunap pissarititai nerisassat atorluartorujussuugaat uagutsitulli. Tassa nerlertorlattaasorujussuuvugut. Tuttut, tuttuusallu taakku angisut. Ullut tamaasa suppitortarpugut tuttuusalluunniit, tassani cafémi iggattarpaatigut. Taava saniatigut salaateqartarpoq. Sandwich. Sandwichit. Sandwichit taakku Amerikamiorpalaartorujussuupput. Salaatillu. Taava kisianni kissartut. Tassa. Taakaniiusuunerullutik. Taavalu mattattortarput, mattattorpugut uutanik, utoqqasaannguaq kisimik ooqanngitsunik pinerusarput. Oqarfigilaarlugit aamma ooqanngitsunik mattattortarpoq. Tassa. Aperigaluarakku ooqanngitsumik pisinnaannginnerlunga, utoqqasaannguaq taakkununnga peqataasunik taakku toqqornikuugamikkit pisinnaanngitsunga. Inuvik 3500 missaani inoqarpoq. Aqquserngit atii alutornartorujuupput. Massakkut kumallit aqqutaani. Inuit Road. Biilerluta takornariartinneqarpugut illoqarfiup avataani isikkiviit kuussuarlu soorlu taakkua takornariartillugit. Biilerluta aqqusaarpugut Eqqaavissuarmut allarsuarnik peqarnersoq. Takorusuuikkaluarama allarsuarnik nanunik takussallunga. Taava taakaniittuaannarmatagooq taava taakunngarpugut. Takunngitsoorlungalu kisianni nattoralimmik takuvunga, Qaqortumi niaquli. Taavalu imaattut guldsmedit amiilaarnaqaat, niviungaasarujussuit, pernaasarujussuit. Susisaramingooq. Naamik, niviungattortartut kisianni kalaalluni ila inuulluni. Ersinartorujuugami. Sungiusimasarinagit nipeqarlutillu. Sukkasoorujuullutillu. Quilertanaq. Qanoq angitigigamik? Immaqa. Tatamiiaarumasut pamiui ilanngullugit taava sului. Sisamat. Ii. Ullut siulliit tikikkatta taanna. Illaatigisaarsuataarpugut qanoq tatamiiaarsinnaatiginerluta. Takugamitigu. Eqqissisartaraluarpaatigut taamaattoqartillugu igutsaqassanngilaq eqqanni kisianni sungiusimanagit. Ajoramik. Quilertanaramik. Illoqarfeerannguunera malunnartorujussuuvoq inuit imminnut nalunngitsut. Taanna ilisarnartorujussuugami. Taavalu kulturimut taanna pingaartitsineq inuttut qangarsuanilli taanna naleqartitat siulitta ingerlataat, aamma taakku pingaartitsineranni kulturianni ersittarput.